Hello children, how are you all? I'm sure you all are doing good. Let's start today's chapter, Feeding Habits of Animals. Food. Animals need food to grow and to stay healthy, but they cannot make their own food like plants. So they wander around in search of food. Some eat plants while others eat flesh of other animals. Yet others eat both plants and animals. Based on their food and feeding habits, animals are categorized into 3 groups. अच्छा देखिए, एनिमल्स को खाने की ज़रूरत होती है ग्रो करने के लिए, हेल्दी रहने के लिए, बट ये अपना खाना तो खुद से नहीं बनाते हैं, तो इसीलिए ये अपने खाने की तलाश में एक जगह से दूसरी जगह जाते हैं. तो इनके फूड हैबिट्स के बेसिस पे इनको कैटेगराइज किया गया है 3 ग्रुप्स. नंबर 1, herbivores. Plant-eating animals are called herbivores. Rabbit, goat, cow, horse, elephant, etc. eat grass and other plants. Birds like house sparrow and dove eat food grains, nuts, etc. अब जो एनिमल्स आपके प्लांट को खाते हैं वो आपके herbivores होते हैं. फॉर एग्जाम्पल, ऑल दीज एनिमल्स आर herbivores. नेक्स्ट, carnivores. Flesh-eating animals are called carnivores. Tiger, lion, fox, snake, frog eat smaller animals. जो animals दूसरे animals का flesh खाते हैं उन्हें हम कहते हैं carnivores. For example, all these are carnivores. Omnivores. Animals which eat both plants and animals are called omnivores. Bear, cat, crow, etc. are some such animals. और जो animals दूसरे एनिमल्स को भी खाते हैं, प्लांट और प्लांट के प्रोडक्ट भी खाते हैं, उन्हें हम कहते हैं ओमनिवोर्स. फॉर एग्जाम्पल, बेयर, कैट एंड क्रो. फूड चेन. Deer eats plants and lion eats the deer. This linkage is called a food chain. Similarly, a frog eats insect and a snake eats frog. This is also a food chain. देखिए, deer प्लांट खाता है, राइट, एंड फिर डियर को कौन खाता है? लायन. इसी तरह से आपका एक जो फ्रॉग है, फ्रॉग इंसेक्ट को खाएगा, एडिस फ्रॉग को खाएगा स्नेक. तो ये आपका क्या है? एक फूड चेन है. एनर्जी गिविंग फूड. Animals like camels, mules, horses and oxen help us to carry loads. They also work in the fields. They need a lot of energy to do this work. They should be given grains and oilseed cake in their food. अब जैसे कुछ एनिमल्स की हम बात करें, कैमल्स हैं या हॉर्सेस हैं, ये हमारे लोड को कैरी करने में हेल्प करते हैं, हमारे फील्ड्स में हमारी हेल्प करते हैं, तो इसीलिए इनको बहुत ज़्यादा एनर्जी की ज़रूरत होती है. तो इसीलिए इनको ग्रेन्स या ऑयल सीड केक जो होते हैं उनकी फूड में इन्हें देना चाहिए. Milk producing food. Animals like cows, buffaloes and goats give us milk. They need food which helps them to produce more milk. They must be provided fresh grass, leaves, oil cakes, cotton seeds, etc. अब जो एनिमल्स मिल्क प्रोड्यूस करते हैं तो उनको ऐसा खाना देना चाहिए जिससे कि वो ज़्यादा मिल्क को प्रोड्यूस करें. तो इसीलिए ऐसे एनिमल्स को देना चाहिए फ्रेश ग्रास, लीव्स, ऑयल केक्स या फिर कॉटन सीड्स. Feeding habits. Animals have different mouth parts, teeth, tongue, etc. suited to their feeding habits. Use of teeth. Teeth are of 3 kinds. Cutting teeth, sharp, thin and flat. Tearing teeth, long, pointed and curved. Grinding teeth, broad and flat. तो देखिए इनके teeth की 3 categories हैं. जैसे अगर कटिंग टीथ की बात करें तो काफ़ी शार्प एंड थिन होते हैं. टियरिंग टीथ लॉन्ग पॉइंटेड और कर्व्ड होते हैं. ग्राइंडिंग टीथ आपके ब्रॉड एंड फ्लैट होते हैं. टीथ ऑफ हर्बीवोर्स. एनिमल्स लाइक स्क्विरल्स, रैबिट्स एंड रैट हैव शार्प, थिन एंड फ्लैट फ्रंट टीथ फॉर कटिंग एंड नोइंग नट्स एंड ग्रीन्स. स्क्विरल्स, रैबिट्स या रैट की बात करें तो उनके शार्प, थिन और फ्लैट फ्रंट टीथ होते हैं क्योंकि इनको कट करना होता है, नट्स या ग्रेन्स को नॉ करना होता है, राइट. Plants and grass-eating animals like cows, buffaloes and horses have sharp, thin and flat front teeth to cut and chew grass and leaves. They have broad and flat back teeth to grind tough plant parts. इसी तरह से plant eating animals की बात करें तो उनके sharp, thin और flat front teeth होते हैं ग्रास को chew करने के लिए, कट करने के लिए and leaves को chew करने के लिए. Some herbivores eat plants hurriedly for fear of carnivores. They bite and eat a lot of food in a short time. At any safe time, they bring the swallowed food back into their mouth and chew it well by their grinding teeth. This is called chewing the cud. Cow, buffalo, horse, deer, etc. cud chewing animals. Such animals also have hoofed legs.
अच्छा, कुछ हर्बीवोर्स होते हैं ना, बहुत जल्दी से अपना खाना खा लेते हैं कार्निवोर्स के डर से कि कहीं उन्हें उनका शिकार ना कर दे वो एनिमल, तो इसीलिए वो अपने खाने को बहुत ही जल्दी बाइट करते हैं और किसी सेफ टाइम पे वो क्या करते हैं कि अपने सॉलिड जो उनका फूड होता है वो क्या करेंगे, उस फूड को अपने माउथ में वापस लेके आते हैं, फिर उसको थॉरली वो च्यू करते हैं, तो इसे कहा जाता है च्यूइंग द कड। Herbivores do not have any tearing teeth. Teeth of carnivores. Animals like lion, dog or tiger have long pointed and curved front teeth for tearing their prey. They have strong grinding teeth also. Carnivores do not have cutting teeth. The front teeth are used for holding and tearing the flesh. The back teeth help to cut up the flesh and chew the bones. अब कार्निवोर्स की अगर हम बात करें तो इनके पॉइंटेड एंड कर्व्ड फ्रंट टीथ होते हैं क्योंकि इनको अपने शिकार को टियर करना होता है। इनके ग्राइंडिंग टीथ भी काफ़ी स्ट्रांग होते हैं, इनके कटिंग टीथ नहीं होते हैं। तो जो फ्रंट टीथ होते हैं वो होते हैं किसी भी फ्लैश को होल्ड करने के लिए एंड टियर करने के लिए, एंड जो बैक टीथ होते हैं उससे क्या करते हैं कि जो फ्लैश को ये कट करते हैं एंड आपके बोन्स को ये च्यू करते हैं। Some carnivores like snakes swallow other animals whole. They do not have any cutting, tearing or grinding teeth. अगर हम स्नेक की बात करें तो वो ना तो अपने खाने को कट करता है, ना टीयर करता है, ना ग्राइंड करता है, बट एज अ होल उसे वो सॉलो कर लेता है। Teeth of omnivores. Animals like bear and monkey have all the three kinds of teeth for cutting, tearing and grinding. Bear and monkey की बात करें तो इनमें तीनों तरह के जो टीथ होते हैं वो मौजूद होते हैं। Use of tongue. Frogs and lizards catch insects with their sticky tongue and swallow them. They have no teeth. Animals like cats and dogs lap up milk or water with their tongue. Frogs and lizards को आपने देखा होगा, ये इंसेक्ट को कैच करते हैं, इनकी टंग काफ़ी लॉन्ग और स्टिकी होती है और ये भी अपने खाने को सॉलो करते हैं क्योंकि इनके टीथ तो होते नहीं है। कैट्स एंड डॉग्स को आपने दूध पीते हुए देखा होगा, तो ये क्या करते हैं, पानी को या दूध को लैप करते हैं अपनी टंग से। Butterflies and moths have a tube-like tongue called proboscis. This proboscis is wound up when not in use. When the animals want to suck nectar from flowers, it is stretched out. Mosquitoes, bedbugs, and leeches suck blood from the body of other animals with suckers. Butterflies and moths की tube-like tongue होती है जिसे कहा जाता है proboscis. तो जैसे ही इनको किसी फ्लावर का नेक्टर सक करना होता है तो क्या करते हैं, अपने प्रोबॉसिस को स्ट्रेच आउट करते हैं। मस्कीटो या बेडबग या लीचेस होते हैं, ये दूसरे एनिमल का ब्लड सक करते हैं और इनके सकर्स होते हैं जिनकी हेल्प से ब्लड को सक करते हैं। An earthworm eats soil which has humus of parts of dead plants and animals mixed with it. Earthworm जो है वो सॉइल में होता है तो वो सॉइल को खाता है क्योंकि उसमें जैसे ह्यूमस होता है, उसमें आपके डेड प्लांट्स और एनिमल्स के रिमेन्स होते हैं। यूज ऑफ ट्रंक. The elephant plucks leaves and beaks branches of trees with its trunk and puts them in its mouth. It sucks in water in its trunk and then shoots it into its mouth. अच्छा, एलिफेंट जो है लीव्स को प्लक करता है, ब्रांचेस को ब्रेक करता है अपनी ट्रंक की हेल्प से एंड देन फिर उसे अपने माउथ में डालता है। ये वाटर को भी सक करता है अपने ट्रंक के थ्रू एंड देन उसको अपने माउथ में शूट करता है। Suckling animals. Young one of mammals like cow, goat, cat and bitch have no teeth. These animals suckle milk of their mothers. अब जो बेबीज़ होते हैं कुछ मैमल्स के, वो क्या कहते हैं, उनके टीथ तो होते नहीं हैं, तो फिर वो क्या करते हैं, वो अपनी मदर का मिल्क को सकल करते हैं। Forget me not. Animals need food to get energy to grow and stay healthy. Animals cannot make their own food. They eat plants or other animals. Based on their food and feeding habits, animals are categorized into 3 groups. The teeth, tongue and other mouth parts of animals are as per their feeding habits. Herbivores have thin flat front teeth and broad flat back teeth. Carnivores have long pointed front teeth and broad flat back teeth. Omnivores have all the 3 kinds of teeth. Some animals suck liquid food. Children, I hope आपको ये चैप्टर समझ आया होगा एंड इस चैप्टर की प्रैक्टिस अब आप खुद से करें।